Bien amigos, hola, ¿qué tal? Vamos a encender una fogata. Nuestro compañero nos dijo que vamos a juntar una fogata pero sin fósforos. No sé cuál es el plan de él. Donde nos dijo que con agua se iba a juntar. ¿Es cierto, compañero, no? Sí. Vamos a ver si es cierto lo que dice el compañero, que no necesita fósforo para juntar la fogata. Vamos a ver cómo lo va a juntar. Está haciendo todo el proceso para... Es decir, que si usted no ha llevado fósforo en el campo, no se preocupe, que con el agua se puede juntar. Ya como vemos, el fuego ya se juntó y ahora queremos saber qué proceso lo hizo. Si en verdad que lo juntó con agua o con qué. Ahora vamos a preguntarle si es cierto o no. ¿Es cierto vos que lo juntaste con agua? No, yo no te dije que con agua. Dijiste sin fósforo con un encendedor. Nos engañó. Pero ya, ya vemos la fogata ya está prendida ya. Pero nos engañó que era con agua. Pero sí era con un encendedor. Sígueme en Facebook y en YouTube como Chapines Luchadores GT. Nos vemos.